أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou ankor faver ki li pe akord sakenn parmi nou ki prezan isi dan so lakaz, enn parmi bann plas ki sakre, e pa tou dimoun ki gagn sa loportinite an or pou prezan dan lakaz Allah Ta'ala. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou la deziem fwa, deziem sesion ki nou pe fer enn rapel, ki sa rapel la profit momem an premie, answit tou seki prezan e tou seki pou get li apre. Kan sertennman rapel li profit enn momin. Kan sertennman rapel li profit enn momin. Zis pou nou get, nou kapav servi lemo mantalite oubien kouma dimoun, par ki li motive. Direk nou rant dan size, donn mwa enn kiksoz ki nou ti dir pa fer semenn pase. Hein? For. Bien bon. Savedir, so lekor, so lespri, so leker prezan dan seki pe ekoute. Inn rant dan so lekor. Li ankor retenir la. Parski zordi zour, kan nou get tre bien, kiksoz ki bon, dimoun difisil pou retenir li. Me koz avek enn dimoun, koze ou vwazinn, oubien fer ribat ou kamarad, oubien koze ou koleg dan travay. Met tchoula. Sa, li res dan zorey la, mo dire diplon inn pase dan zorey la. Li for. Li for. E Seytan, zame pou fer li bliye sa. Defo so kamarad, li retenir li bien. Me parol Allah subhanahu wa ta'ala, la Seytan travay twa. Fer twa bliye li. Bien bon, nou ti dir, nou ti mansionn enn seri de bann kiksoz semenn pase ki pa fer. Parmi, to bizin pa depans to letan lor rezo sosio. Bizin fer enn dayet avek rezo sosio. Right? Fer enn rezim ar li. Pa tro manze, pa tro perdi letan lor la. Bien bon, nou get enn tigit kote gos, bann ki rapel, ki kiksoz ki nou ti dir pa fer ankor? Hein? For. Enn tigit for. Gaspiyaz dan ki? Ah. E nou ti mansionn dan Koran, kot Allah subhanahu wa ta'ala fer kone bann ki fer gaspiyaz, sertennman, zot bann diab, frer, ser avek bann diab. Gaspiyaz dan manze, atansion, ou panse ki Ramadan se enn mwa ki bizin manze enn deryer lot so gro gato, so gro pla, gato delwil, plis so bat so roti, plis bat so briani. Non, se pa sa, li fos. Enn trwaziem kiksoz ankor ki nou ti dir pa fer, hein, parmi bann toufani. Chut, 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 chut. Hein? Pa repons la? Hein? Pa apiy ar miray dormi? Non, zeneralman nou ti dir pa depans to lazourne ki to dan ibadat roza, par touy letan la dan dormi. Sirtou kan to pe dormi, ki pe pas dan ler zohar, oubien ler asar, oubien sitan to vant inn lour ar manze, to plonz magrib, to plonz namaz isha dan dormi. Li pa bon, pa fer koumsa. Enn dernie kiksoz, nou gete si zot rapel, si bann ser ti la, ti pou dir ki kiksoz pa fer, zot pou fini konn li bien. Hein? Hein? Shopping. Bien bon. Nou ti dir pa atann 10 dernie zour pou fer shopping. Si ou pou fer li avan, rod tisi ki pou al lor la, sannla la inpe pli fonse, rod inpe kouler ki pou al lor la, lor tchous la, lor hijab la, lor abaya la, fini pran li avan. Parski dan sa mwa Ramadan la, ou trouv dimoun ki pa benefisie oubien tir profi avek lemwa Ramadan. Pran depi so salat, so roza, so Koran, so sadaqa, so zakat, so nafil, so witar, so tarawih, so tahajjud, sa bann dimoun ki pa profite ar sa la, zot, zot pli profite ar fer shopping. Malerezman. Ki Allah donn nou tou gidans lor la. Sa, se nek enn rapel, seki nou ti fer semenn pase. pou azordi, inshallah, dan kelke minit ki avek nou, nou pou esey viv enn zour oubien kelke lertan dan lemwa Ramadan. Nou pou esey viv kelke lertan dan lemwa Ramadan, kouma nou fer maximum nou lertan, nou minit, nou segonn pas dan ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Me si nou get tre bien, enn refleksion lor enn ayat Quran ki Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Quran, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Kisannla konn sa ayat la? Mo pa finn kre djinn ek dimoun exsepte pou fer mo ladorasion. Dir mwa li an arab, kisannla kone? Ha? Alhamdulillah, Allah ogmant ou konesans, met benediksion dan ou ek ou fami. Bien bon. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Literal, si nou pa pe konpran ki pe dir la, li grav. Kisannla kapav tradir sa pou mwa? وما خلقت الجن والإنس. Mo napa finn kre djinn ek insan, illa, vedir sof, ليعبدون, pou ador mwa. Konpran sa bien, ser frer e ser. Petet kiksoz ki mo pou dir apre la, li inpe kri. Li inpe kri, me li enn verite. To lexistans lor later pa'nn fer pou ramas kas. To lexistans lor later pa'nn fer pou galoup deryer travay ale mem. To lexistans lor later pa'nn fer zis pou nana toulezour, gagn traka, ki pou kwi, ki kari, legim monte, laser. To traka, to lexistans lor later, kouma ayat Quran la finn dir, zis pou ador Allah. Me bay, kouma nou pou ador Allah? Pas ladorasion Allah an priorite dan to lavi. Lerla tou pou vinn fasil. Nou ti get osi definision taqwa. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ومن يتق الله يرزقه من حيث لا يحتسب. Selwi ki ena lakrint pou Allah, Allah Taala ouver laport pou li, Allah Taala fasilit pou li. Me si mo'nn bliye Allah, mo pe zis galoup deryer dunya, be mo pe fayir dan lobzektif mo lexistans lor later. Lerla mem ki zame ou pou gagn rahat. Lerla mem ki ou pou kont kas, konte, konte, kouma lapey la verse, ou gagn ti mesaz inn rantre, si li MCB oubien SBM, e zour ki ou al tire, ou'nn pey isi, ou'nn pey laba, ou figir inn fini game over. Kifer? Parski res tigit kas. Si pa delo pe monte, bizin pey kouran, pey internet, bann ki adik avek Saitan, Netflix, li pey so Netflix, sa li ena pou al rann kont kot Allah sa. Pou donn toulemwa 500 roupi oubien 600 roupi dan semin Allah, ki Allah gid nou, li so lame lour. Me pou pey enn account Netflix, wal iyadhu billah. Sa li grav. Donk, nou lobzektif lor later, ser frer e ser, pena okenn lezot priorite sof mo ador Allah. Lemwa Ramadan, nou pa pou koz de so bienfe, petet dernie sesion, enn hadith nou kapav mansione, me seki pli inportan, ou bizin kone kouma program ou letan. E nou ti mansionn sa. Kisannla rapel sa parol ki nou ti mansione, koumansman nou explikasion dan nou premie sesion, konsernan planning? Ah. Failing to plan is planning to fail. Bien bon. Alhamdulillah. Savedir si ziska zordi, to pa ankor antrenn twa pou fer dayet lor rezo sosio, si ziska zordi to pa ankor antrenn twa pou ekout enn de bann kozri ki pe explik twa lor valer Ramadan, si depi zordi to pa ankor ena labitid pou al met prezans dan masjid pou fer namaz, si depi zordi to pa ankor koumans fer enn tipe bann sunnat sirplis, si depi zordi to pa ankor leve pou fer fajar, ki to pe atann baton mazik vini zour Ramadan, le 11 mars vini, bang, baton mazik, to vinn ti anz? To pe atann sa? Lerla mem to kone ki ariv twa? Kan ariv le 1er Shawwal, baton mazik la inn ale, kot to ete fajar, to pe ronfle. Kifer? Parski to'nn tro manz briani. To'nn gagn lantrennman 29, 30 zour, li pa'nn fer okenn lefe lor twa, parski to pa'nn prepare. To pa'nn met lor to lalis, omwin to bizin ena enn lalis. Ki dwa mo pou dimande? Mo dadi ti toultan montre mwa bon manier. Mo mazinn li enn tigit dan mo dwa. Mo ena kas dan labank. Les mo tire, mo donn dan masjid. Les mo tire, mo aste enn iftar, mo donn enn dimoun ki inn gard roza. Antrenn to zanfan, montre zot ki met lame dan pos, pa zis tal lame pou rod kas. Al rann vizit enn tipe bann dimoun ki malad. Lerla ou pou konn faver Allah ki fer lor ou. Bizin ena enn plan. Si pena plan, ou fel. Donk, ki plan? Sa de, trwa lertan ki nou pou pase dan Ramadan la, nou koumans li par, premierman, lor Salatul Fajr, namaz Fajr. Nou pa pou koz sehri, nou pou gard sa dan dernie sesion, nou pe koz namaz Fajr direk la. 5 er, sehri fini. Savedir azan Fajr pou done 5 er. Ki ou fer kan azan Fajr pe done? Hein, kas somey. Ki nou fer, nou tann azan Fajr pe done? For. Koz for. Be si dan sa moman la mo pe manze. Nou ti dir enn konsey semenn pase. Avan ariv ler sehri, ki ou fer? Hein? Fini bros ledan, fini lav labous, fini fer kouli, fini fer wouzou, asize, plengne ek Allah pou tou defo, tou mankman, tou kiksoz ki ou pena kapasite. Koz ek Allah. Lerla, mo donn ou enn lexanp pou konpran li bien. Kan enn zanfan pou kontan, kan li pou al lamer, so paran inn dir li koumsa, nou pou al lamer demin, nou pou al swazi. Piti la pou fini ramas so linz, li pou rod so tou bann zouzou ki pou zwe dan disab, li pou kapav dir, papa, nou aste enn larou pou mwa pou mo naze, li pou rod lapat kanar, li pou rod tou. Lavey, sitan li riye sa, lamaswar fer mal. Li kontan. Li fini rant dan sa mood la. Parey, kan ou dir sa zom la, ki adik ar zom football, Manchester pou zwe la, hein? Oubien Liverpool pou zwe la, hein? Li adik ar sa ziska ki li fini prepar li mantalman, tou travay fer, bolfam inn dir mwa aste sa, mwa aste sa, korek, piti inn fini fer dormi, la mo pou asize, mo pou atann ki ler sa zom la pou galoupe lor lekran pou mo admir li. Li fini rant dan mood la. Li fini rant dan mood la, li anvi get zom galoupe deryer lapo. Malerezman. Me kan eski twa to pou rant dan mood de ibadat? Kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ala inna fil jasadi mudgha." Si nou tradir ala dan term kreol, pran kont, hein? E atansion, ekoute la, hein? Ala inna fil jasadi mudgha. Pran kont. Behold, be careful, listen carefully. Ena enn laser dan to lekor. Idha saluhat. Si sa bout laser la bon, li pa pouri, li pa pe donn loder, moutouk pa pe sort ladan, li pa'nn abime, li pa'nn, kouma nou dir dan term angle, mistreated, to pa'nn negliz li. Idha saluhat, si li bon, saluhal jasadu kullu. Tou to lekor pou bon. To lizie pou get zis kiksoz ki halal. To zorey pa pou ekout ribat, pou ekout zis parol profet, parol Koran. To lalang pou fer zis zikrullah. To lipie pou marse zis kot ena lobeisans Allah. To lekor pou bon, to pou dan bon mood, to pou motive, to pou an bonn sante kan to okip sa bout laser la. Si to pa okip li, ki arive? Wa idha fasadat. Si to'nn fayir dan nouri li, dan donn li manze ki korek, oubien pran li kont, dan enn fason parle, fasadat al-jasadu kull. Lekor la, an zeneral, gate, pouri, abime, demotive, toultan lekor la paret lakagn, lakagn, toultan ou lour pou leve pou al lir Koran, toultan ou santi ou pares ver lobeisans Allah. Kite sa ti bout laser la. Sa ena kapav dir. Ala, le profet reservi le mo, pran kont, ekoute, wa hiya al-qalb. Se leker. Savedir, si sa zanfan la, linn fini fer sa leker la happy, ki ou pe trouv sa happiness la, pe demontre lor so figir, ziska lamaswar, li kontan pou al lamer. Kan ou trouv sa zom ki pou rod admir zom la, inn fini fer tou so travay, rant dan amour football la, li pe tale lor so sofa, lor so 52 pous lekran, lipie pou bouz tousel, lizie sorti full fort, tou la. Li finn rant dan sa bout la, sa leker la inn atase ar zom laba. Kan eski ou leker pou atase avek ibadat Allah? Li difisil sa. Kisannla ki pa anvi fer so leker atase la? Allah ki pa anvi la? Ou met tor lor Saitan mem ankor? Oubien ou pa pe tret sa leker la kouma bezwin? Kot mankman la? Kot neglizans la? La, ou bizin poz oumem kestion. Donk, parey kouma sa frer la inn dir, kan ou tann azan, pa aster la ki ou pou al fer ou wazou, me ou fini perdi rekonpans ekout azan. Avan ki football koumanse, bay la inn la li. E pe tarde zordi, la, internet lant. Piti la, li fini ramas so larou, li fini ramas so linz, so sak, li fini met la li. Kan fini met dan loto, box loto tou, li fini prepar li. Me pou azan, twa ki to fer, ibadat sa, to ere? La, kestion ki nou poz nou leker, kan eski to leker pou motive, pou prepar twa avan? Savedir, nou dir kelke minit avan ki azan done, to deza la, to pe plengne avek Allah, parski Allah Taala desann avek lesiel ki pli pre. Dir, eski ena kikenn pe demann mwa, mo donn li? Eski ena kikenn bizin mo pardon, mo pardonn li? Ou'nn fini prepar ou. E kouma azan done, ou repet parey kouma muazzin dir. E kan dir, "Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah", ou konn tre bien, sallallahu alayhi wa sallam, "Hayya ala salah, hayya ala falah, la hawla wa la quwwata illa billah", ziska ki ou'nn ekout azan bien. Ou'nn fini rant dan sa mood ibadat. Lerla mem kan ou pou al fer namaz, ou pou gagn full konsantrasion, ki nou apel dan term arab khushu', konviksion, yaqin, ou lespri la, ou kone Allah pou dialoge ant ou ek Allah la. Me si ou pe atann, ou'nn fini manze sitan, vant la inn lour, ou'nn kas enn poz, ou'nn dormi, azan inn done, ankor pe ronfle, abe, ou pou atann ou pou gagn konsantrasion dan namaz? Ler ou vini, ou rant dan namaz, ou pe rot touzour, ou pa pe konpran ki pe dir, Saitan inn fini avek, e, bay la pe lir long zordi, degaze ta, mo ena pou al travay la, mo kapav dormi enn tigit, enn ti 30 minit do. E ou kone kouma demon, kouma nou dir, demon atase dan lemwa Ramadan. Me kot sa demon la sorti? Li fer ou gagn somey boukou dan mwa Ramadan. Zame ou'nn experyans sa? Zis dan mwa Ramadan, ou gagn boukou somey. E somey la bon, sirtou apre fajar la la. Top sa. Me si ou'nn tret sa leker la, ou'nn fer li konpran, ou'nn donn li nouritir ki bizin. Akoz sa ki nou ti mansionn semenn pase ankor, "Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa." Pran to provizion, nouri to leker. Meyer fason ki to pran to provizion, se at-taqwa. Fer to leker gagn lafreyer Allah. Fer to leker kontan pou ador Allah. Fer to leker pare kan azan pe done, to pou port to lorey a sa azan ki pe dir la, e to reponn kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Idha sami'tumun nida, faqulu mithla ma yaqulu al-muadhdhin." Kan to pe tann azan, dir parey kouma muadhdhin la pe dir, a lexsepsion kouma nou dir sertenn fraz. E seki pli inportan ladan, ki kalite grandi ou finn grandi dan enn fami, oubien nou kapav dir mizilman, ki ziska ariv sa laz la, ou pa ankor aprann dua azan, omwin ou resit dua ki ena apre azan. Kisannla konn dua apre azan? Hein, bann ti zenes, ena kikenn konn dua apre azan laba? Personn? Hein? To pe tande ki li pe dir la, non? Hein? Bliye? Nimero 10 dan Liverpool ki zwe la? Ayo! Dua apre azan, personn, bann frer? Bien bon. E so rekonpans, seki nou pe rod shafaat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ki mo pa bizin shafaat Leprofet, mwa? Koumsa to enn Superman? Al aprann li. La to bizin tir to lalis la. Prepar twa aster la mem. Tel dwa mo pa kone. Imazinn konbien fwa ou tann sa par zour la? Sink fwa ou tann azan par zour, hein? Inposib pou ou dir oubliye dwa la. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wa at-tamma. Ziska ki ariv finision, maqam mahmoud alladhi wa'adta. Kouma hadith fer kone, se shafaat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki nou pou gagne zour Qiyama pou selwi ki lir dwa apre azan. Nou pe koumans dan mood la la. Inn port lorey a azan, repet seki bizin dir, nou'nn lir dwa apre azan, la ou lakaz la, ou'nn fini fer wouzou. Ou pe sorti ou lakaz pou ou vinn dan premie saf. Kan ou pe marse, ou pe vini, sak pa ki ou pe fer, ki arive? Fo. Koz, zot bizin ena konviksion dan seki zot pe dir, pou ki zot motive pou fer wouzou, marse pou vinn masjid. Ki gagne kan marse vinn masjid? Konbien lakalori brile? Hein? Treadmill sa? Redir? Par enn pa ki mo fer, enn pese efase. Lot pa la, enn degre ogmante, ou enn bon aksion. Zis mo rasire ki pou sa wouzou ki mo finn fer dan lakaz la, mo pe vini, mo pe marse, tank mo res lwin, mo ena pli boukou pese ki pe efase, ki kalite Bondie sa? Par sa bann marse ki mo pe marse la, mo ena rekonpans a gagne. Me sa pou motiv mwa pou mo fer namaz dan masjid, pa dan lakaz. Pou mo fer namaz dan masjid antan ki enn zom. Fodre to konn sa valer la pou toultan to motive pou vini. Donk, to Ramadan, to zour bann Ramadan la, port lorey a azan, lir dwa apre azan, fini fer wouzou to lakaz, sorti depi to lakaz, to marse, to vini. Aster si to'nn zwenn dimoun, to pe fer li salam, to pe donn li lame, sak lame ki to pe done avek enn frer, pese pe grene. Sak salam ki to pe dir, "Assalamu alaikum", 10, "Assalamu alaikum wa rahmatullah", 20, "Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh", 30. E dan mwa Ramadan, ou kone bann aksion kouma li ete? Hein? Li miltipliye. Allah pey boukou kom rekonpans. Ou anvi tir maximum profi, tire. Apre ki ou finn vinn dan masjid, azan inn fini done la. Ou vinn dan masjid, ki ou pe atann? Hein, kas somey, ki pe atann? Sa pe koze la. Pe atann namaz dibout. E kan ou pe atann namaz dibout, sa moman ki azan inn done avek iqama, ki so valer sa? Hein? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer kone, li dir, ant azan ek iqama, dua aksepte. Ou kone ki enn intelizan pou fer dan sa moman la? Li pou zis plengne avek Allah. Li pou zis demande avek Allah subhanahu wa ta'ala. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, e atraver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, fer kone ki sa moman la dua aksepte. Kouma dimoun kapav bet koumsa? Li vinn dan masjid, li pe atann namaz deboute. Sa moman la, li presie pou li demann dua avek Allah subhanahu wa ta'ala e dua aksepte. Swa li pe perdi letan pou met dialog ek so kamarad. Savedir, ou kone ena malad dan leker la, hein? Pa malad larter bouse oubien stent oubien resor, non, sa enn lot kalite malad sa, spiritiel. Swa li pe rod touy letan, li ankor lor portab, li pe get. To dan masjid, malin oubien malinn, profite, rant dan premie saf pou to gagn rekonpans premie saf. Asize, to asize, to atann, e et rekonpanse koumsi dir to pe fer salat. Ki pli bon ki sa? E sa moman la, li presie pou to demann dua. E ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir? Ad-dua mukhul ibada. Invokasion, dua, demann avek Allah kiksoz ki pou profit mwa dan dunya ek dan axirat, li servo de ibadat. Dua, invokasion, li servo de bann ibadat. E servo ki li fer? Li kontrol tou. E dan bann ibadat ki nou fer, ena dua ladan. Demande. Swa ena enn problem, ou pa kone kouma demande, oubien ou pe panse ou pa bizin Allah subhanahu wa ta'ala, sa pli grav. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam fer kone, si to ena pou demann pou enn lase soulie, demann avek Allah subhanahu wa ta'ala. Be pou mankman ki mo ena dan mo lavi, mankman ki mo ena vizavi mo fami, mo pa pe pran zot kont, oubien mo abitie tir bann fler pikan dan lakaz avek mo madam, madam la isi tir balie oubien tir pikan avek mwa. O Allah, pa les mwa tir pikan avek mo madam. O Allah, gid mo madam, pa les li tir balie ar mwa. Koz ek Allah. O Allah, mo ena de garson, o Allah, zot pa pe ekout mwa. O Allah, twa ki'nn kre zot, fer zot ekout mwa, fer zot ekout to lord. Koz ek Allah. Oh, pou met dialog, pou bat lakol ar 35, pa bizin montre twa kouma to bat lakol ar 35. Kan nou pe dir bat lakol, pa zis verbal aster, hein? Zot pa zwenn verbal aster. Si Saitan, video call. Nou met dialog lor video call. Koumsa nou met dialog aster. Me pou met dialog, pou koze, pou kiksoz ki to bizin avek Allah, sa to andikape, to lalang maye, fer rozet, li pa bon. Si dwa twa pe kapav dimande, si to rapel, la hawla, pena okenn kapasite, pena okenn mwayin, pena okenn abilite, to enn vorien, wala quwwata, to pena lafors, to pena lenerzi, to pena pouvwar, illa billah, zis ek Allah. O Allah, mo enn vorien, mwa, mo pa pe kapav dimann twa dwa. O Allah, met sa lamour dimann dwa la. Fer mwa kapav dimann dwa. Fer mwa dimann twa, o Allah. Koze. Adres avek Allah subhanahu wa ta'ala. Si ou pa pe kapav dimann dwa, koz ek Allah. Si ou pa pe gagn konsantrasion dan salat, koz ek Allah. Ninport ki problem ki ou bizin solision, ninport ki kiksoz ki ou bizin, ou bizin kas, li pa haram sa. O Allah, mo bizin kas pou al fer oumra. Koz avek Allah. O Allah, mo bizin kas pou marye mo garson, mo tifi. Koz ek Allah. Kiksoz ki halal, gagn drwa demande. Me ki ou pe atann nouvo lartik rantre, lerla ki ou profi pou ogmante? Non, ser frer e ser, pa fer sa erer la. Donk, dua, li servo de bann ibadat, profite ant azan ek iqama pou demande. Pa oubliye, sa moman ki ou ete, sa leta ki ou ete depi azan inn done fajar, ziska ki ou fer iftar, ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn dir lor la. Enn, dir mwa enn kout mo garson, si to kone. Enn ant sa de la. Res parey la. To aprann sa? Personn? Are, bhai sahab, dan mwa Ramadan, ou gard roza, ou pe kokin tou sawab, oustad. Zis bann la dir, me kan dimoun dan leta roza, ki arive? Ale dir. Enn dimoun zis li dan leta de roza. Li koumans sehri lematin ziska iftar. Ena, admeton, 10 er tan, nou met li ron. 10 er tan, to dan sa leta la, ninport ki dwa, Leprofet dir, la turad. Dwa ki to demande, pa rezete. To ena dout dan parol Leprofet? Dwa pa rezete kan to roza. Demande. E sa moman la, to deza ant azan ek iqama, to deza dan leta roza, me demande, ser frer e ser. Nou al enn tigit pli par devan, ou'nn fini vinn dan masjid, si ena pou fer sunna avan namaz la, pou fajar, nou sipoze fer konbien rakat? 10 oubien 12? Hein? De. Alhamdulillah, zot malin. Bann musalli isi malin. De rakat. Ki so valer sa, hein? De rakat sunnat avan namaz faraz fajar. Chut, chut. Non, mo'nn dir laba. Wi. Bien, bon, alhamdulillah, Allah ogmant to konesans. Rak'atay al-fajri khayrun min ad-dunya wa ma fiha. De rakat fajar la, sunnat nou pe dir, dan premie rakat, Leprofet ti pe lir Bien bon, e deziem rakat, Qul huwallahu ahad. Sa de ti soura ti pe lir dan sa de rakat la, Leprofet dir, khayrun min ad-dunya, li meyer ki sa dunya la. Dunya la ki nou pe dir la, pa Lil Moris, hein? Dunya la an zeneral. Lemond an antie. Wa ma fiha, pran depi so zoli madam, pran depi so milion dan kofor, pran depi so zardin, pran depi so kaskad, pran depi so PlayStation, pran depi tou seki to panse kom dibien dan dunya la, so diaman, so perl, so milioner, tou. Enn pwin de refleksion, ler al bien vit. Me frer, pans ansam avek mwa la, hein? Si enn dimoun pa'nn resi fer sa de rakat fajar la, sunnat nou pe dir la, hein, kot lir Kafiroun avek Ikhlas. Mo pa anvi servi mo la, atansion, li tro for. Me ki kalite bet li bet, li pe panse li ankor pe galoup deryer dunya, li pou leve pou fer so travay, li pou lev so beta pou al lekol. To'nn rat kiksoz ki sa dunya la kontenir. Ek tou seki ena ladan pli bon, sa de rakat la to'nn rate. Me ki to pe al rode ar dunya? Konpran sa? Si de sunnat avan namaz fajar, faraz, to pa'nn resi fer, e Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, sa de rakat la, khayrun min ad-dunya, meyer ki sa dunya la, wa ma fiha, e tou seki li kontenir. Kot to batana ete, Bahandi? Babidi, batana kote? Sa de rakat la pli bon ki sa batana la. Sa milion ki to ena dan to kofor oubien to SBM oubien MCB la, ki to'nn vann loto oubien to'nn gagn profi, zero ki'nn azoute par milion la, sa de rakat la ena pli valer ki sa kont ki to ena ou sa kas ki to ena dan labank la. Kan to pou konpran sa? Difisil pou konpran, oubien to pa anvi konpran, oubien to fer sanblan pa konpran. E Allah donn nou konpreansion sa valer de sunnat ki ena avan fajar la. Pa les nou rat sa. E an pasan, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam zame finn rat sa de sunnat ki ena avan fajar la. Mem li ti dan vwayaz, zame li'nn rat sa. Sitan li ti inportan pou li montre nou so valer. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sa lamour, sa shawq pou resi fer de sunnat avan fajar toultan, ziska nou dernie zour lor sa later la, insha Allah. Met sa lamour la dan nou, fer nou gagn sa konpreansion la ki vreman li pli bon ki sa dunya la, ek tou seki sa dunya la kontenir. Mo repran fim la. Azan, avan azan done, ou fini fer wouzou, ou pe asize, ou pe plengne avek Allah. Azan pe done, ou port lorey, ou repet ansam avek muazzin. Azan inn fini done, ou lir dua, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma, et cetera. Ou sorti ou lakaz, ou marse, sak pa ki ou pe fer, ou ena rekonpans, pese efase. Ou vinn dan masjid, ou pa kas poz alaryer. Ou vinn dan premie saf, parski premie saf ena pli valer ki deziem. Deziem ena pli valer ki trwaziem. E tan ki ou asize, ou vinn boner, ou ena rekonpans koumsi dire ou pe ekrir, ou pe fer salat. Azan inn fini done, ou pe atann iqamat done pou fer namaz. Si nou ena sunnat, ou akonplir ou sunnat pou fajar, nou ena de rakat pou fer. Nou pe dir ant azan ek iqama, dua aksepte. Ou deza dan leta roza, dua aksepte. Swa ena enn problem ar mwa. Mo pa konn koz ek Allah, oubien mo pena okenn lintere pou koz ar li, oubien mo pa bizin nanye. Se enn gro problem. Alor, de sunnat li koumanse apartir lamem, e dan hadith qudsi, kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki Allah Ta'ala dir, "Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta ahabba." Eski vreman to kontan Allah? Kestion ki to bizin poz twa. Si to kontan Allah, li zis lor lalang to krwaz lebra sa? Omwin, par fer bann nawafil, par fer bann faraid, bann faraz, avek bann sunna. Sa enn prev ki to montre to kontan Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah, fattabi'uni yuhbibkumullah." Allah subhanahu wa ta'ala dir ek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dir, si zot kontan Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, swiv mwa, swiv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, yuhbibkumullah, Allah Ta'ala pou kontan twa. To mama kapav kontan twa, to bolfam kapav kontan twa, to zanfan kapav kontan twa, to bourzwa kapav kontan twa, pe tir ras ar twa. Me apre, kontan la limite sa. Me Allah Ta'ala kan kontan twa, li kontan twa lor dunya ki to gagn benefis dibien, li kontan twa dan axirat pou met twa dan paradi. Lamour Allah subhanahu wa ta'ala bizin travay pou gagn li. Se par fer bann sunan, par toulezour ki nou gagn rekonpans. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li fer kone, get a ki nivo sa din la, nou retourn a sa kestion ki nou ti poz sa frer la, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Be nou trouve depi nou sorti lakaz, oubien depi nou leve lematin, dan Ramadan, nou pe ador Allah mem la. Kan to rant dan masjid, to fer bismillah, "اللهم افتح لي أبواب رحمتك", to rant ar lipie drwat, to avoy salam lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. To asize, si to ena de rakat pou fer, to fer de rakat. Ibadat, ibadat pe ale. To lavi lor dunia, se ibadat sa. Si to'nn resi konpran se kwa. E kan namaz, kan to fer sa de rakat la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, celui qui fait 12 rakat sur plis, apart faraz, Allah Ta'ala aranz enn بنى الله بيتا في الجنة, Allah Ta'ala aranz enn lakaz pou li dan paradi. Ou pe konpran se kwa sa? Allah Ta'ala aranz enn lakaz pou mwa dan paradi. Vedir, mo'nn fer de sunnat avan Fajar, faraz. Mo'nn fer kat sunnat avan Zohar, faraz. Apre faraz, sunnat, apre faraz Zohar, mo'nn fer de sunnat. Fer konbien la? Non? Wit. Apre Maghrib, konbien ena? De sunnat. Fer konbien? 10. Apre namaz Isha, ena de. Fer konbien? Sa 12 la ki nou pe dir la. بنى الله بيتا في الجنة. To ena konbien? Ki laz to ena? Nou poz enn kestion. Ki laz to ena? 44. Dan 44 bann ane, konbien lakaz ou'nn aranze dan paradi? To anvi lakaz dan paradi, oubien to anvi lakaz zis lor dunia pou dir mahal? Apre, kouma to fini aranze, to mor, to pa resi zwir li. E kot to pou pas pli boukou bann ane? Dan vant later. Si vreman to konvinki ki wi, les mwa aranz enn lakaz toulezour pou mwa dan paradi. E ou kone, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, meyer salat pou enn zom. Meyer salat pou enn zom, apart namaz faraz ki li bizin fer dan masjid, meyer salat pou li, kot li fer? Hein? Ki namaz li fer dan so lakaz la? Sunna. Sa bann sunna ki nou mansione la, de sunnat avan Fajar, kat sunnat avan Zohar, de sunnat apre Zohar, de sunnat apre Maghrib, de sunnat apre Salatul Isha, tousala, meyer pou ou zom, ou fer li dan ou lakaz. E sa, si letan permet, nou explik enn kout kifer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn konsey enn zom pou fer sa bann sunna la dan so lakaz. Apre ki ou'nn fini fer sunna, ou touzour pe atann ou fer dwa avan ki imam deboute pou fer salat. Apre ki namaz inn fini, inn fini fer de rakat, ou touzour pe asize. Nou terminn lor sa hadith la. Nou touzour pe asize. Apre ki imam dir, "Assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah." Ki ou fer? Somey? La sakrifis la la. Tou dimoun ena lanvi pou al fer Umrah. Tou dimoun ena lanvi pou al fer Hajj. Sa din la, li ranpli ar bote. Ou pa gagn drwa rod exkiz. Ou dir ou pena kas, ou dir ou invalid, ou dir ou pena lasante, ena oportinite ki din inn ansegn nou. Apre salat, ou asize, ou fer bann zikar salat. Allahu Akbar, Astaghfirullah, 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 اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام، لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Ena boukou. Apre, ou pe asize la, hein, pou enn madam osi, kan li fini fer so salat dan so lakaz, meyer plas pou enn madam dan so lakaz, li fer li dan so lakaz, si li vinn masjid, tanmie, li asiz dan plas kot li ete, apre ki namaz inn termine, li koumans fer so zikar, li koumans lir Koran, kouma Allah subhanahu wa ta'ala fer kone dan Koran, "وقرآن الفجر." Apre, to ti lir sa taler la. Hein? "وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا." Allah subhanahu wa ta'ala dir, dan sa ler Fajar la, lir to Koran. كان مشهودا, kisannla ki pe temwagn sa? Bann anz ki dan lanwit, bann anz ki dan lazourne, zot pe temwagn sa. Sa bon aksion la pou al kot Allah subhanahu wa ta'ala. Twa ki to fer to somey avan, kan to pou fer sa sakrifis la? To pe asiz anplas, to'nn fer to zikar, ziska ki soley leve. Ziska ki soley leve, dizon soley leve 6 er. Ariv lor 6 er 10 ou 6 er 15, to deboute, to fer de rakat namaz, anplas kot to ete la, to fer de rakat namaz. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, ena pou sa dimoun ki'nn asize apre namaz, li'nn pans Allah, li'nn fer zikrullah, li'nn fer tasbih, li'nn dimann dwa, li'nn lir Koran, ziska ki soley leve. Apre soley leve, enn dizenn, kinzenn de minit, li deboute, li fer de rakat. Ena pou li enn umra ek enn hajj tammatan, tammatan, tammatan. Ena pou li kom rekonpans enn umra ek enn hajj konplet, konplet, konplet. Ki apel konplet, konplet, konplet? Malerezman, zordi zour, malerezman, mo bizin kokin sa golden opportunity la pou dir li. Zordi zour, dimoun ki al dan umra kot Kaaba, dek bhai sahab, main Kaaba mera paas hai, dek selfie aata hai, TikTok hai. Selfie. To ibadat pe konverti an selfie. E ta ki to pe fer? Ziska ibadat, to bizin fer tou dimoun kone ki to'nn al kot Kaaba. To sipoze fer ibadat zis pou Allah. Koumsa ibadat pe distort. Ya Rab, pa les nou vinn sa kalite la. E ki Umar radiyallahu anhu toultan ki ti pe dir, اللهم لا تجعل رياء. O Allah, na pa les riya. To kone ki vedir riya? Hein? To fer ibadat pou montre, dek bhai sahab, main 10 umra aata hai. Haji 10. Wi. Li pa fer hajj li, li fer mi haji. Mi haji, ena fer umra 10. Kiete sa? Kot sorti sa koutim la? To'nn ale al trankil, al rod avek Allah ki li aksepte to umra. Kiete sa, papa? Koumsa nou perdi vre ibadat ki mo bizin fer zis pou fer pou Allah. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين. To bizin ador Allah avek sinserite. Se kwa sinserite? Mo ador zis twa, o Allah, mo pa bizin montre dimoun mwa. Arete sa pratik la, bann frer e bann ser. Pou montre dimoun ki ou kot Kaaba, ou pe tir foto, ou, kanmem. E pa fini, ou trouv dimoun si aster kan pou al partaze, foto parey. Hein, gete mo pe donn intel la, hein, intel. Me oubliye sa hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer kone set dimoun ki pou dan lonbraz Allah, zour ki pa pou ena okenn lonbraz, eksepte lonbraz Allah. Enn parmi ladan ki ete? Kan so lame drwat done, so lame gos napa kone. Twa ki to pe fer, dek, dek, ti seytan. Kaaba hai, bhai sahab. Zamzam piyo hai. Ya Rab, pa les nou tom dan sa bases la. Pa les nou tom dan sa bases la. Fer nou gagn per, eski sa ibadat ki mo'nn al fer la, pe aksepte oubien non? Se sa ki bann sahaba avek Leprofet finn montre nou. Okontrer, finn dir nou met sinserite. Kasiet sa ki to pe fer. Fer li pou plezir Allah. Donk, ibadat, ser frer e ser, li inportan pou nou fer li zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. E kan nou pe lir Koran, nou fer sa, nou pe dir, sa de rakat ki to'nn fer apre soley leve la, to'nn gagn enn umra ek enn hajj konplet. Mazinn ou aster ou pe fer enn umra, ou pe tir foto, ou pe montre laba. Ena boukou mankman ladan la. Boukou mankman. Isi, avek sinserite, to'nn fer wouzou, to'nn vinn masjid, to'nn fer namaz, to'nn asize, to'nn lir Koran, to'nn fer zikar, ziska soley leve. Apre soley leve, 15 minit, to deboute, to fer de rakat. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, to gagn rekonpans enn umra ek enn hajj konplet, konplet, konplet. To dir to pa oule al umra, loportinite, din inn donn twa tou fasil. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Allah oule fasilite pou twa, pou zot. Li pa oule konplik to lavi, li. Me si to'nn tret sa mudgha, leker la andan twa, alhamdulillah, lekor la pou aksepte, pou asize. Mem si to pe pran 90 minit pou admir zom galoupe deryer lapo boul, pou 15 minit, 30 minit ki to pe asize dan lakaz Allah, to pa pou perdi. E sa aplik pou enn madam ki pe fer namaz dan so lakaz, li asize, apre ki li fini fer namaz, li demann dwa, li fer zikar, li lir Koran, apre ki soley leve, apre enn dizenn, kinzenn de minit, li deboute, li fer de rakat, li gagn so rekonpans. Enn oumra ek enn hajj konplet, konplet, konplet. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa. Nou dir, se zis kelke ler-d-tan dan Ramadan la. E ki kantite ibadat nou fer la, ser frer e ser? E ki kantite ki an deor Ramadan nou pa'nn fer, nou neglize, nou les ale? E lerla nou retourn a sa ayat Koran ki nou dir la, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Mo pa finn kre zinn ek dimoun exsepte pou ador mwa. Vwala. Ki to gagn traka, atansion, to an retar dan travay, Allah inn fini ekrir to rizk. To ouver 2 zer-d-tan apre, Allah inn fini ekrir to pou gagn zis 15 000 roupi zordi, pa plis. To kouran pe al anplis, to lenerzi ki pe al anplis. To ti bizin fer parey kouma sa zwazo la. Hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, enn zwazo li sorti lematin pou li ale. Li pe al rod so rizk. Allah Taala inn fini ekrir so rizk. Li retourne dan so ni, so vant ranpli, e li pe amenn manze pou donn so zanfan. Kan eski nou iman pou vinn koumsa? Koz ek Allah. Ranforsi iman, renouvle iman. Parski iman, li pran lerwi, parey kouma feray pran lerwi. Ou bizin pran ki delwil? Delwil frin pou tir lerwi? Hein? W40, bien W80. Ena 80 la, tir pli vit. Non, W40, ou kas lerwi. Si aster la, leker la ranpli ar lerwi la, al aprann, fer boukou istigfar, lir Koran, al demann pardon ou mama ou papa, al fer khidmat ou mama ou papa, al demann pardon dimoun ki ou'nn ofans zot verbalman. Plengne dan sizda ek Allah, ziska ki sa leker la vinn mou. Li absorb tou bann kiksoz lobeisans Allah, lerla kan ou pe koz ek Allah dan dimann dwa, ou larm koule. Larm ki'nn koule zis pou plezir Allah, lanfer pa kapav bril li. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa. Ena tro boukou ankor. Inshallah, nou get enn kout lot sesion, si nou pou resi terminn li. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li donn nou konpreansion, ki li met sa motivasion la dan nou, ki li fer nou ena lenerzi, parski, o Allah, la hawla, pena okenn pouvwar, wala quwwata, pena okenn lafors, illa billah, zis avek twa, o Allah. To tousel ki pou kapav ed mwa, to tousel ki pou kapav fer mwa fer ibadat, to tousel ki pou kapav ed mwa pou koz ar twa. Mo bizin to ed, o Allah. Si ou pa konn sa dwa la, osi ou al aprann li avan ki ou fer salam dan namaz, Allahumma a'inni. Hein? Seigneur, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. O Allah, ed mwa. Mo bizin to ed, Allah. Mo pa pou kapav fer to ibadat mo tousel. Mo ranpli ar mankman. Zordi, kouma ariv le 11 mars la, mo vinn enn ti anz. Labarb anvlope ar orni, taktar, bone, tou. Me selman Allah, kouma ariv le 10em zour, mo pe kas poz dan zardin, mo pe manz chips. Kot mo pa ti al pe fime, aster mo pe al fime. O Allah, pourtan Ramadan, tarawih, Allah, mo sipoze dan tarawih, mo donn randevou avek enn garson pou zwenn. Mama, papa pe krwar ki tifi pe fer tarawih, bonn fi, bon garson. Wal iyadhu billah. Alor, pa ariv sa nivo la. Ed mwa pou pans twa, o Allah. Mo bizin to ed. Ala dhikrika, pou rapel twa. Wa shukrika, pou remersie twa. Wa husni ibadatik, pou fer to ibadat bien. Fasil sa, ser frer e ser. Ariv fajar, oubien ou pou fer namaz taler, ou deboute, imam fer Allahu Akbar, kouma ou atas lame, ou lespri vwayaze. Si nou pa gagn ed Allah, lespri la res vwayaze koumsa. Ki Allah subhanahu wa ta'ala ranforsi nou iman. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lenerzi, kouraz, pasians pou tir maximum profi avek Ramadan. Ekrir nou parmi bann ki gagn pardon dan lemwa Ramadan. Ekrir nou parmi bann ki pou gagn Laylatul Qadr, inshallah. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.